Gelde bosór añára sekor thaimor mazé uggúa manúic bóle Malaysiattú aiccé. Híba héçe kemfor mazé fúañti, añárar fúañti giya biometric sekot foijjé. Te biometric sekot foijjé manúic híba añár age goillé. Híballa bóli añárattú wait gora fore, mane añár family ar bade eriya. Te añára dorozattú dekí sai di fare ni ela diye te hon. Te híba ekkán ekkán añáre sile de surot ore añí hoidde onottú ki óiye? Hóde añáttu bóle ki, passport banai asé bóle. Hoçiyar. Etolla hóde añáre hóde fissá dura diye, ya hóde añárgan fissá giyé mamala ehón. Ei mane, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añára beca beci sorry, kiyólla hoilé añára beci late goijjí video ibar babote. So, añárar first video ar kessú ham horosor dara, oinno personal kessú busy asé de iyanor dara video ainte ekka deri óiye. Te añárar video start goribar age tuñí kessú hoó na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te añára video ibar mazé hoiyum de, zeén naki manúic eçé keéngori aibó ar hone aní faribó de, inor babote añárattú beci personally aiyóre zeto sual gorer, te añára bekkúnore ekku moto zeto juab di no farir, te video loiyóre bekkúnore añára ekku moto juab dibolla aca gorí. Okay. So, añára ziín juab diyum, sual ar juab, eçé bútottu añí foilla cúruttu añár Hamid Hussain báiyottú sual goijjum de. Añárattú ki ki cizgán zorurot óibo, añárar bout zonottú wife tái giyé goi, bout zonottú husband tái giyé goi, hítarare eçé aníbolla buli añárattú cúruttu ki ki cizgán zorurot beci? Te eçé ainte sódde óile, sponsor gorí óre aní faribá. Kintu eçé hodún criteria asé, sorkare aní de de uggúa asé, ar uggúa nize baze sponsor gorí de asé. Tuñí bou fuain eri aiccó de óile, bou fuaindóre ítara sorkare 1 year window buli hoó, íba loiyóre ítara sorkaror odode tuáñre zeéndilla modot gorér, endilla gorí modot goríbo de endilla 1 year or íbar bútore aní faribó. Te hon tarare aní de de, maa baf agiyé goi, fuain zodi ki 18 bosóror nise asé, ar abiyata itarare ki aní dibo, ar bái boin ainor dóile indinore no dibo, eçé immediate family hoó dóile, entóle tuáñr bou, tóile tuáñr fuain, bái boin ain no. Indinore aní dibo de, bái boin aindóre aní no dibo. Te zodi ki tuáñttú bái boin ain ana fore dóile, iba tuáñr nizor thiañ hóssa gorí óre private sponsor gorí fariba. Okay. Tóile, híyar bade eçé tuáñr ziyán ekkán sponsor goríle añárattú ki ki ciz zorurot óibo hoódde hotá ekkán, arekkán óile, zodi se añí iba añár egan ainto sair, añár fuañijja ainto sair, añár baf bái aindor bútore honikkáre ainto sair, iba hondilla sponsorship óibo? Te ibar mazé sponsor, ibar mazé sorkar loi era hono baza nai. Te iba óilde tuáñr gá tuñí goródde. Ibar mazé sorkaror hono support no faiba. Zeén naki sorkar ané de inore foila sátor mazé 1 year federal income de, sorkari income de, yá bade ítara provincial income de de eriya. Te iba hono support no faibo, ibar mazé tuáñttún ówa foribó de foila sátor mazé ze sponsor goribo ibattún 18 bosór ówa foribó. Ar yá bade tuáñttú hono bankrupt no óiyo de endilla ówa foribó, mane tuáñttú honike hozzo thiañ no far de endilla ówa foribó. Yá bade tuñí hono crime no goró de endilla ówa foribó. Ar tuáñttú entóle citizen ówa foribó, entóle permanent resident ówa foribó. Mane tuáñttú PR card asé de endilla hono zon ówa foribó. Te yá bade ar ekkán beci important ciz óiye de, tuáñttú ekkán bála sóori táka foribó, mane ekkán job táka foribó. Ennan táka foribó de moksod ki buli hoilé, tuñí zibáre aníba, íbare 3 bosór lóti tuñí solaibar zimma táka foribó tuáñttú. 3 bosór bade yó íba zodi ki soli no fare dóile, hono job gorí no fare dóile, endin sorkar ore, tuáñr ar hono giyan nai, tuáñttú zimma asé 3 bosór. Te tolla buli tuáñttú zodi ki ekkán bála sóori táke dóile, tuáñr family yó solai fariba, ar ziba manúic aníba, íbare yó solaibar lai tuáñttú takot táka foribó. Okay. Te añárar 2 lombor sual óilde, zodi se añár wife otoba honikkar husband kemfottú eçé ainto saá de tákile, ei ziyán ekkán wife oddo husband or, mane bou zamai boinne, hé bou zamai boinné de yíanor dokument hísafe añáráttu sórkaroré yíanoré daháibolla buli ki cizgán zorurot, mane ítararé hondilla yían sóiyi de híndilla gorí daháibolla buli óre. Tuáñttún íba sponsor goijjé de óile tuáñttú proof dahá foribó de Tuáñr bou dóile tuáñra de fuañre sóbi goijjó de endilla táibo, yar digital zobana hísafe hámaka ítara ki kúze, tuáñra fuañre sóbi goijjó de endilla sóbi dahá foribó, sóbi mani foto uri. Tarfore tuáñra endilla hotá hoiyó de endilla, mani ekkán recording or screenshot loiba, gura hotá hono funa fore de noi, screenshot hotún hotá hoiyó de ennar screenshot ere history mazé leká táibo. Ennan dahaiba, tarfore tuáñra beraito giyó de, bou zamai beraito gila, ere sóbi obi goijjila, tarfore endilla chatting goijjó de óile text message, ennanor text message dahaiba, endilla tuáñr certificate dahá foribó, marriage or, marriage goijjó de, marriage certificate ennan dahá foribó. Te endilla endilla hodún ítara ki goríbo, tuáñttún endilla kessú proof dahá foribó, take tuñí biya goijjó de íba ar tuáñr bou de íba sobut eri. Tóile añárar yar bador sual óilde, ziyán ekkán kemfot maze zibáre sponsor goráiyum, híballa ekkán ate application laibo, fill up goríballa, ziyán sorkarore diya foribó. Endilla ekkán application añára hoçé faiyum? O, application ennan faiba de, sorkarir uggwá website asé, official website asé, ére zaiba. Te ére bout dhoilla dhoilla category ókkol asé ba. Mani tuñí tuáñr bouwor anoitto sodde óile spouse category ziba asé, section iba zaiyóre form ennan loiba. Yáto oinno relative ódde óile oinno relative ére táke section. Ennanot zaiyóre form ennan loiba goi. Yar bade sual óilde, ziba añára application ziyán ekkán loiyum, spouse or file or maze zaiyóre, ei application yián hattú fill up gora foribo de, añí to Canada r maze, ehón añí sponsor gorai dibi, ki hattú fill up gora foribo de, naki añí zare ainno ite camp or maze otoba oinno zagar maze, ki naki tattú fill up gora foribo de? Toi ére duni zonottú fill up gora foribo, tuáñr kessú information kúzibo táibo, ar ubar ódde zebar aniba ibar ódde information kúzibo. Accá, ére application or system category asé? Asé, duni zonor information loibo. Ére permanent residency hoó de ekkán hotá. Tóile añárar yar bade sual or maze permanent residency ziyán asé, PR, yián hattú fill gora foribo de, hattú yián fura ówa foribo de. Ki ére asé dibattú naki óre asé dibattú? Te ziba ontu aibo, tu óre asé de iba, zibare ainto sór, e ibattú ennan file fura gora foribo de. Ziyán permanent residency asé, ubattú fura gora foribo. Ubattú. Tuñí to already iya ére permanent resident ói giyó goi, ziba aibo, e ibattú gora foribo de. Accá. Ziyán ekkán añára spouse or file ze application loiyum, yián fill up gorite, yián añára de fee diya no foribo niya? Hámaka añára social media ma bout dilla giya deki der bútore hámaka ekko fee diya, fees diya fore. Fees yián gon hodún aibo? Te iba maze maze bodoli zagoi de asé, te tuáñra to ére zaiyóre, official website ziba asé, iba zaiyóre check gori sai fariba, ehón hoti asé de na. Okay. Mane zotokkon óibo totokkon update ó notun notun. Update ói zagoi, zente ar gine ette. Ziba añára iya hori ba hone accurate tákibo buli hone hotá nai. Toi thík asé, zedún óibo ók tiya, dóro 1000 tiya óilok, 1100 tiya óilok, 800 tiya óilok. Ehón iba añára dim de kengori? Mane fee iba añárattú diya no foribo ne, ítalla buli to añí diballa buli biya to hone to di no faribo. Iba añárattú diya foribo, iba hoilla gori dim. Te iba fee diba de online ot diba, te diba diyo de Canadar ziba niki official website asé immigration or, ei ibar maze zaiyóre diya foribo. Okay. Ére website or maze system asé? System asé dibar, ar ére fake website o asé, endilla endilla borki ókkol bogara diye diri, fake koma diye dile tuáñr tiya giyé goi. Loss. Te ére official ette fake, ende tuáñra iye dile siniba, deki to fela, honno official, honno sóiyi de enna. Thík asé, ehón application fees o dilam. Tóile ziba ekkán application añára complete goijjum, e application añára honno zoma diyum? Te zoma diba de ódde IRCC portal ziba asé, ére zaiyóre zoma diya foribo. Ére website or maze kengori submit goribo de, na bekkín website or maze asé. Okay. Añárar yar bade sual óilde, uggwá biometric buli hoó. Biometric hoó de ki, ar híbar ham ki? Te biometric iba óilde beci important jinis, iba hámaka diya fore. Iba óilde saf lo deri, mane fingerprint lo. Te ibar moksod óilde tuáñr mane security purpose olla buli ore, iba biometric iba lo. Okay. Mane genuine óine no saibo, manúic iba sóiyi naki no sóiyi saibo. Ibattú yar age hono decor hono passport, visa, wagaira wagaira asé saibo. Security endilla purpose lo deri. Gelde bosór añára second time or maze uggwá manúic bole Malaysia ttu aiccé. Híba héçe camp or maze fúañti, añárar fúañti giya biometric check ot foijjé. Te biometric check ot foijjé manúic íba añár age goille, híballa buli añárattú wait gora fore, mane añár family ar bade diya. Tará dorozattú dekí sai di bare ni ela diye te hon. Te híba ekkán ekkán añáre sile de surot ore añí hoidde onottú ki óiye? Hóde añáttu bóle ki, passport banai asé bóle. Hoçiyar. Etolla hóde añáre hóde fissá dura diye, ya hóde añár gán fissá giyé mamala en hor. Te mani endilla, yián olla. Hé rai zaibo goi. Hé, fok gore dara hái zaibo goi. Dara hái zaibo goi. Mane añára refugee naki hoçiyar hon decór nationality. Hé, etolla fingerprint hono bosór bosór no bodole, ekzonor bála arekzon loiyóre match no óibo. Te etolla buliyóre kiyólla fingerprint íba lode. Okay. Te añárattú ziba uggúa héçe immigration officer uggúa ziba biometric lode thaimor mazé asé, híba añárattú hon hon document or babote fusár gorit fare? Te foila hoiyé fán, foila sátor mazé tuáñr marriage certificate ekkán, yián nan dahá foribó, óde photo wagera iín kúzit fare, chatting goijjó, recording or screenshot, iín tin óde kúzit fare. Tarfore ar hodún sisi tará endilla endilla question ekko goribo, ziín niki tuñí loi tuáñr bou loi baade ar honikka no zane. Hodún endilla goribo, mane tuáñr zormo tarik hoóñtte, ar íbar zormo tarik hoóñtte, tarfore tuáñra hoóñtte meet óila, keéngori ore meet óila, tuáñrar history ki accíl, ar yá baade, hon schoolot gil, duní zonor gin fusár loibo, ar iín iín bekkín fusár loibo, ar iín duní zonor ziín niki sual asé iín iín thu gorone saibo ekku dhoilla. Tuáñra hoóñtte hoóñtte cúruttu dola óile. Oh my God. Iín bekkín saibo. Tóile añárar híyar bador ziín sual asé, ei sual yiánor mazé zodi se añár spouse otóba honíkkar spouse, íbar application yián ki óiye, approve óiye, luwa goiccé, híyar bade kiyán óibo? Te approve óiye de óile tuáñr mane aái zaiba goi de enanor tuáñr ekkán status dibo, PR or status dibo Canadar, tarfore tuñí Canadar mazé aái zai fariba. Te añárar híyar bador sual óilde, ziba aibo híba Canada foóñsi mottor ki gán faibo, ki sis gán faibo? Te foila sátar mazé aái mottor ekkán PR card asé, PR card ennan faiba, permanent resident card. Te yá baade aró bout dhoilla dhoilla hodún sis asé, ere zoruri ade. Mesalotte ekkán óilde health care card. Health care card ennan óiye de, tuñí ek province or mazé ek dhoilla, ek dhoilla. Ere óilde Alberta health care card, añára zeén Calgary t así etolla. Te oinno zagar mazé óilde province or nam loiyóre de deri. Te ennan sára tuñí dabai goittó zai no fariba. Tuñí ennan sára giyó de óile tuáñttú beci beci tiañ diyóre giya gora foribo, dabai gora foribo. Te etolla ennan tákon beci zoruri. Ar ekkán óilde ere SIN number buli hoó, social insurance number. Te ennan táka foribo. Nombor ibá sára tuñí uggúa bank account kúlto sór, bank account kúli no fariba. Tarfore tuñí endilla job olla apply goródde óile, job or mazé óile nombor ibá sára tuáñre no loibo. Zará Facebook or mazé monetization tonetization olla apply goré, héçe yó lage, uggúa SIN number asé. Héçe yó lage, hámaká. Tóile añárar yar bador sual óilde, zodi se tuñí otóba tuáñr ziba manúic kemfot oinno oinno zagar mazé Malaysia ke ke asé, híba zodi añí ók otóba íba ók, 18 bosóror nise óiye de óile kiyólla sponsor gorá zaibo né? Tuñí sponsor goródde óile tuáñttú hámaká 18 bosór ówa foribó, 18 bosór no ódde óile no fariba sponsor gorí. Ar zibáre aintó sór, íba spouse no ók, yáte tuáñr cóñço bái buli hoiyóre yó aní fariba, íba 18 bosór ór no ór íba loiyóre honó taalluk nái, íbare aní fariba. Kintu tuñí sponsor goródde óile tuáñttú hámaká 18 bosór ówa foribó. Accá, añár yar bador sual óilde, añí to sponsor gorér. Zodi ke bankrupt, añí zodi bankrupt ói de óile otóba ziyólot giyé de óile Canada mazé aiyóre honó ekkán mamala baziyóre, to añí sponsor gorá faijjum né? Ar bankrupt hoó de híyan ki? Hé, ete ziyól háitte de óile honó ekkán crime goille tuñí ar uggúa maincóre sponsor gorí no fariba. Yá bade bankrupt óile tuñí, tuáñttú ar zonor hozzo tiañ diya, mani hozzo loila, yáto tuñí udái loila, mane, te ibá zodi tuáñr uore honó debt táke de óile, te tuñí ibáre ki gorí no fariba, sponsor gorí no fariba. Te foóila to tuñí hoiyó felaiyó, yián óilde, zodi se añí añár egana, honó uggúa egana, fuañijja, bái beradar, bái beradar cúddor bútore no egana, sina una manúic, fuañijja, héilla maincóre zodi sponsor gorá, ena to saidde tákile, foóila hoiyó fán attún ódode 3 bosór, hábai fare de endilla giya táka foribo, ar atte income táka foribo, ar ítalla horos bere ziba diya foribo, añáttu nizosso diya foribo, te híba añáttu táka foribo. Endilla no ni? Íba táka foribo, íba no táke de óile no fariba. Te etolla buli añí mocuwara dim de, kempot asé de ítara hámaka eddin no eddin sorkaror modot loiyóre eçé ai faribo de ennanor mouka asé. Kintu aró mane areggúa private sponsor goríyore aiyér de óile íbar mazé añí ki no diyum, mocuwara no diyum. Kiyólla eçé aile honó support nái. Honó kessú support nái. Te areggúa maincé aner de óile uitará aníbo de, bou zamai endilla aníbo de, kiyólla eçé ze family asé tuñí to dekór há. Ítarar de soilte hoctho zagói. Oboicói. Kiyólla hoctho zagói, foila sátor mazé eçé gór bára diya foré. Te gór bára endilla táke de tin ruimma rum, añára así de ennanor mazé, endilla 2300 tiañ, 2200 tiañ, 2500 tiañ, 3000 tiañ, yó fore de asé, gór loi ar hotá ar. Te endilla diya foriya. Te oinno oinno zagar mazé aró moónga gór bára. Te gór bára zodi híye dun zagói, uggúa maincé maicá hámai fare de hodún, 3000 tiañ, 3500 tiañ eddúr. Te tuñí gari loiyó de óile garir insurance diya foribo, tel hóssa asé. Te tarfore tuáñr karón bilaibo, karónor hóssa asé, fanir hóssa asé, tarfore gesor hóssa asé. Nizor hánar lonar hóssa bissa asé. Hánar lonar hóssa asé. Bout dhoilla dhoilla hóssa asé. Te inninor uddá hóssa kulai baade areggúa maincólla, íballa yó medical hóssalla tiañ dahá foribo, gór báralla tiañ dahá foribo, ar ódde ehón hoiyí diye zedún hóssa asé, ín bekkínor hóssa dahá foribo tuáñttún. Te ennanor hóssa mani tuáñttú tiañ dahá foribo de no endilla. Tuáñttú ekkán bála mozbut job dahá foribo de. Tuáñttú 1 million tiañ táke de óile íballa, íballa ero honó giya nái. Tuáñttú ekkán mozbut sai ekkán job dahá faijjó de óile tuáñr sponsor íba asan ói zaibo. Ennán mone rakíyo. Ar tuáñra, endilla eçé uggúa manúic aiccé, íbaré no zalaiba. Zene tuñí notun aiccó yá yá. Tuñí aái motor areggúa maincóre ki gorí no fariba, sponsor gorí no fariba. Kiyólla tuñí uddá aijjó sorkaror supportor mazé. Te sorkare sirif tuáñlla de areggúa manúic aníbo de íballa honó no dibo. No dibo. Te tolla tuáñr file ki gorí di félaibo, mane deny gorí di félaibo. Okay. Te arekkán hotá óilde kemfottún homot añár messengeror mazé 1000 aní koiye, eçe hono beggúnun hono cúdu sual ín no, hoiyúm de yían no, kintu bout zone how are you, hello, endilla fusár gorédde asé, ítarar hotá hoiddé no. Zará kemfor baire zaiyóre táker, kemfor bútore táki no farer, yá hodún, ar hodúne kemfottún táiyore keén keén goríyore apply gora foribó, kemfottún hoikké hoikké za foribó, ar hodúne fusár gorédde noiya bóle, ítarar sis bóle, ítarar, mani lis aiccé, górot hóbor hoiyé. Te ítara hoódde ki hosek za foribó, ére sekinot ki fusár gorédde, endilla uggúa video añí nize baze banaiyum. Ziba añí zodi ibattú tullum, endilla uggúa video ainnum, kiyólla hoilé añí gura 3 bosór fán e processing time or modde accílam. 3 bosór lagatar añáttun processing óiye. Seke, seke, eggúa sek 4-5 mac bade, 2-3 mac bade. To añí iba next video r modde hoiyum. Te hás gorí sponsorship or babote, ibattún beci idea asé. Yíanolla buli añára dunizone goijjí, aró bout dile goijjum. To onorattú zodi ki añára video hoiyí de, hotá hoiyí de, inor modde kessú táiyo gudú tákile, añárattú goli táki zai git fare. Onora añárare hoi diyo, añára next uggúa video banabolla kucíc goijjum. Incállah, oboicco. Okay, assalamu alaikum. Assalamu alaikum.